Aspettati Oddio cag... Cagliale Mi stai facendo... No, non è a posto, mi stai facendo la voglia, sai, di spaccare il controller E vabbè, e non muori, e non muori Non muori Mori Che palle Fa un culo per la mano Oh, non è a posto Si... Oh, ma qu'è cazzo fai a fare ciò che... Incazzatura, ecco come Mmm... No, no no Oh put... Tana mi rompi il naso adesso Mi rompi il naso a piedi tramite soldi Perché te lo dico? Perché te lo dico? Perché da Gianluca l'ho chiamata? Perché, perché, perché sei in Gianluca, due forti E no Non dovevi fare quello però Ma perché mi fa solo così E no E no Mi sa che ora mori Yo boy What the hell What the Unstoppable E beh sì Ma ya porca Che è la gran matrigna Morta E sì è E sì è Staccarmo Basta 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 No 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 Porco Dio Basta Succittati almeno No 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 Ho visto il tavolo Succitando No no si muove più Oh what the fuck Non non è Non è Ma Non è Molto Non è Chepà le palle le palle oh madonna io non riesco a colpirti basta fermati un secondo dai di una porco giù di pausa basta siiii zucca addio cagnolino tonna cristian